ערב טוב. Parashat Shemot, Parashat Shemot hi Parashat HaShovivim kipatna jong hintin, Parashat HaShovivim chu ipi ham tile, Parasha gup abbreviation hintin, hiche Parasha gup ho chu, Parashat Shemot, Parashat Bo, Parashat Beshalach, Parashat Yitro, Parashat Mishpatim. Hiche ho cheng hi Parashat HaShovivim kiti intin. Parashat HaShovivim hi ipi ham iti ahile, Parashat HaShovivim kisim sunga hi Pathen in Tikkun HaBrit bol theina dinga chance eikoipeh u. Ipi jeh a Tikkun HaBrit bol ngai ham iti ahile, Adam HaRishon chonset jeh ahi. Mihem chun Tikkun HaBrit ipi ham tile, pasal khat chun achi ache kha ahile na. Achi chu levatele a, panna bei a ana che kha ahile, cha neina hilou a, panna bei a ana che kha ahile chun, hiche achi che lhah jeh a chu gentheina, hahsatna, jat jat hi achunga chu thei chu, ahinkho sunga. Bank minus nong chu thei. Jat jat gentheina jat jat, hahsatna jat jat hi achunga hung chu thei chu, chuti jeh a chu. Chuchu a tikkun bolna dinga hi Parashat HaShovivim kisim phat sunga hi abol thei chu. Tu hi Parashat Shemot hi apatna hi chu. Parashat Shovivim lah dinga hapta gup sung hi ana. Ale hiche chu hoiya hung kipan ham, ipi jeh a Parashat HaShovivim, hiche Parasha ho sunga hi, hiche tikkun bolna ding chu chance um ham iti ahile, Adam HaRishon in ana chonsetna chu, ajinu toh kum 130 sung kikhen hon intin. Hiche sunga hi Masechet Yevamot in ganchate toh umkhom ji ti chu. Adam HaRishon chu na. Adam chu. Achi hi ache lhah lhah jing e chu. Che lhah lhah jing kum 130 sung chu. Hiche achi che lhah ho sese chu, sempha dinga hi hung peng kon u. Achate ho chu. Pasal in achi che lhah teng le khun lhagao khat asemdoh e chu. Hiche lhagao semdoh ho chu achangin hitai chu, ama achangin hi chu. Achate ho chu tahsa neilou ngin hitau e chu. Chuphat na chu hiche tahsa neilou ho chu koiya hung peng kon uvem tile Sodom le Gomorrah khanga chu hung peng kon u na. Apa chonsetna sempha jou lou a, amaho jong in thil phalou cheh abol kit u na. Ban kit le Babel insong sate jong chu hi kit na. Hichea chu ana semphat jou lou, Noah khanga te ho jong chun Adam chonsetna sempha jou lou a, amaho jong in ahap be kit u chu. Jonthang hui lang pang na. Sempha jou lou. Tia chu hung che, hung che ahile Abraham khang chan geiya chu Adam chonsetna kum 400 semphat jou lou a hung um e chu. Na. Adam khanga pat chun Abraham chan chu kum sim le chun kum 400 kituh chan ahi chu. Ale Abraham chu hung chonpha ahi ta chu, hung chonphat phat na chu Adam chonsetna pa chu stop kibol ahi ta chu, push kibol ahi ta chu chomkhat a dinga. Akum akhan be louna dinga chu na. Push kibol intin Abraham toh Pathen hung kitem hon a, nang nasun nalhah phat na hi Adam chonsetna thoidam dinga ikitep de tile numei chu Abraham na. Hinge kabol diu ahi ti chu. Yitzchak a pat na chu, Yitzchak in cha anei a, Yaakov a pat a chu hung kipan ahi ta chu. Yitzchak kum 60 ahi a, Yaakov peng na. Yaakov kum 130 ahi a, Egypt gam hung lut ahi chu. Kum ijat ta tua chu? 130 plus 60 chu. 190. 190 na, 190 che ta ahi chu. 190 che ta. Ale, Egypt a isuh chan sung chu kum ijat sung ham? Kum 200 le. Kum 210 na. Kum 210 toh, tua 190 chu gom le chun 400 kituh chan ahi chu. Na. Ti chu ana sem pan ahi chu, Adam chonsetna sem jou lou, kum 400 sem jou lou um pa chu, Yitzchak a pat a hung kisim, hung kisim a, Egypt gam a isuh chan na o sung sese hung kisim ahile, kum 400 hung kituh chan ahi chu. Chuphat chu Adam chonset hung kisem pha ahi chu. Chuti ahile, Egypt gam a isuh chan chungchang thu ho kiseina parasha sunga hi, hiche Tikkun HaBrit bolna ding chu chance um ahi chu. Tikkun HaBrit, Parashat HaShovivim sunga hi Chachamim hon, Yom Sheni seh le, Yom Sheni seh toh Yom Hamishi seh na, Monday toh Thursday seh le hin ana ngol jiu ahi chu, Parashat HaShovivim kisim sung sese hapta gup sunga hi. Ti chu ibol thei a le hoi intin, ateitei hilou. Ibol thei a le hoi intin. Ale yeshiva lah dunga chu ipi ti kibol ji ham ti ahile, yeshiva lah dunga khu. Pungkal nga, pungkal nga rachuf a Torah kijil ahi chu. Hafsaka umlou hila na. Cafe time ti ho umlou ahi chu. Cafe kadon phat, cafe kakisem phat ti bol lou hila pungkal nga kijom thela. Pungkal nga kijom thela Torah kisim a pao lou hila, thudang mong mong sei lou hila. Chong chu tikkun khat tho ahi chu, tikkun habrit khat. Ale, ahivang chu, hiche ho jouse an ngol pa chu, loupi jo lou inte, an ngol pa sanga loupi chu ipi ham tile, Torah ana jil pa chu loupi jo ahi chu. Chujeh a chu hiche Parashat Hashovevim sunga hi, shiur ngai jong gunchu ngai, eini sim thei talou ahijongle, shiur ngai jong gunchu ngai chu. A Torah sim pa chu Talmud Torah keneged kulam ti chu. Torah sim kiti chu ima jouse keneged hi, ima jouse chungchon hung hi chu. Ale tun Parasha lut leu hen. Leiset a hi haosat ding le vaichat ding. Mi bol thei hi ding le mi genthei hi ding. Mi dam thei hi ding toh mi veisi hi ding. Ti ho jouse hi Pathen in agontup sangin ahi ti chu. Na. Ima jouse gontup sangin ahi chu. Rabbi pa khat jong hi agen a, agenthei jing. Avang chu a Torah hetna chu agil a, agil kit ahi chu. Yeshiva student jong tamtah anei ahi chu. Ama agen a, agenthei jing. Neh ding anei jou ji lou ahi chu. Ahivang student chu la dim lhai. Genthei behseh intin. Ama hin ipi asei em ti ahile. Kagentheina hi Pathen a kon mong mong ahin, kagenthei dan dan chu Pathen in genthei dinga eisem dan dan chu ken del juh leng, na. Business bol ing katin, ken del juh ngei ngei leng, ni lhum lou ding tai ti chu. Khu thim lou ding tai ti chu leiset chunga. Pathen in genthei ding mong mong a eisem dan dan chu. Ka business bol lang lang chu, lolhing thei lou leu dinga hoi sim ahi ti chu. Chujeh a chu candle chu iti phat le kidei o, jan le kidei chu na nidang lai khang a chu. Electric um masang a chu candle chu jan a poimo ahi chu. Chujeh a chu candle juh ngei ngei leng khu thim lou ding tai ti chu. Hichan geiya chu Pathen in genthei ding mong mong, vaicha ding mong mong a eisem ahi ti chu. Ale, Shulchan Aruch in ipi asei em. Lampi dunga hi sum namu ahile na. Paisa namu ahile, paisa chu asiman, a sign a umlou ahile na. Mi khat bang chun India langa chu sum ho chunga khu thil ipi ipi ham ajih ji khu na le. Number po kijih, min po kijih ti um ji khu na le. Hitabang sign chu umlou ahile. Nanga hi chu, nakilah thei chu, lampi dunga sum namu chu. A sign umlou. Ale sum chu alom. 10,000 chu alom a kikan. Lekha a kijil a, bana plastic a, na, elastic a kikan ahi chu. Ti chu le a sign um tin ahi chu. Chutabang chu hile chun, nanungpi ngai ahi chu. Tua chu a sign umlou. Thang dia um. A sign mong mong umlou. Amansah pan jong asei theina ding imacha proof umlou na. Hichu tabang chu hile chun nakilah thei chu. Nanga hi chu. Chuti jeh a chu tua i Rabbi seipau chu a student ho hin sum hi sana dangka hi a sign kihelou ding ahi na. A sign umlou ahi Rav pa hi yeshiva ahung teng le lampi an ho pa na ji lei. Lei khat um ahi chu. Hiche lei panga chu sum hi athe thang chu. A student te chun, hiche Rabbi pa student te chun, na, ka Rabbi pa hi bang genthei kamu jou pouve tia, hausat sah ding gon uve chu. A sum ana koipi uva, sign umlou a ho. A sign umlou chu kilah le ama hi chu. Chujeh a chu ana koi uva ahile ama hin, in a pat a hung a hi hung kigel ahi chu. Birkat Hashachar a Pokeach Ivrim itiu ho na. Pakai, mit neihasah thei jeh in, thilmu na neipeh jeh in kiti ho. Mitcho a neisem lou jeh in kiti pa ho na. Hiche Birkat Hashachar a mitcho a neisem lou jeh in vahchoi in um in ati ti, kiti ti jing pa khu. Tua hi koi ham mitcho a umlou kipah. Um behseh lou ahi chu. Ana mitcho kha hi in lang, khonunga thil namu thei hile, Pokeach Ivrim nasei pet le hon namitlhi pot leu ding ahi chu. Aloupina nahet ding ahi chu. Tua hi aloupina hetlou piu ahi chu, hetlou ahi chu. Na, hilou a, amu jing ihi jeh uva chu, aloupina hetdoh lou. Hijeh chun ama jong hin hung kigel ahi chu, hiche hi aloupina kahepon, kitest mong mong hinte chu. Lei kaphah teng le kamit kakan ding, kache ding ahi ti chu. Itobang ham mitcho ho hinkho ding chu. Tia test got ahi chu. Tia chu lei aphah ding kon hin amit ahin kan tai ti chu. Amit ahin kan in lei chu ahin khel e ti chu. Student ten ipi asei uva, Rabbi nangma hi agenthei ding mong mong nahi nai ati ta chu. Ale. Tov. Chuchu leiset chunga hi igenthei ding le igenthei lou ding ho hi gontup sangin hintin. Hiche laiya Egypt gam a jong chu Pathen in kum hijat na um diu, kum hijat jong na pot diu ati pa chu akhel thei lou ahi chu. Kum 400 jong akhel thei lou, kum 400 masang jong thei lou ahi chu. Na. Tua kasei chu sei da leng. Iskang a pat chun calculation bol da leu hen. Egypt gamsung meimei a chu kum 210 bou hi ahi chu. Kum 400 ding lhing lou ahi chu. Ipi jeh a lhing lou a kila du ham tile lhing ngai chu. Iskang a pat na khu na lhing ngai chu. Chuti ahile thil kiti Pathen gonsa kiti chu um teitei, suh teitei ji ahi chu. Moshe Rabbeinu jong ana complain ahi chu. Pathen in asol a chu na, akimupi a chu, hambol a akimupi pen a chu. Tua hi aphat hi nailou chu la ti chu. Ipi jeh a neisol ham. Twikhanglen an galkai ding uva jong chu, twi hi ajep kang got na ahile Moshe Rabbeinu in, twi hung kiphin ahi chu. Ipi tile aphat lou a nahung ham, ati kit ahi chu twi in jong. Nagenthei diu ati chu, Pathen in na. Nagenthei diu ati intin, igenthei sung u vang chu kum 210 bou hi ahi chu. Isuhchan sung u. Abraham koma Pathen in Abraham koma ana sei pen a chu, kum 400 sung suhchang diu ati chu. Kum 400 isuhchang lou hel u ahi chu. Iti dan ham iti ahile, Yitzchak chonphat jal a chu, Yitzchak a pat na hung kisim ahi ta chu. Suhchang hilou jing uva chu na. Chea chu twikhanglen in jong calculation ana bol khel intin, twikhanglen in jong Moshe koma chu, ipi jeh a phat lou a nahung ham ana ti ahi chu. Ephraim te chun ahile, calculation abol vah kit val u na. Abraham a pat a chu sim kit leu, ma kit val ahi ta chu Ephraim te chu hi kit le. Amaho advance kit val. Ale tun, i parasha uva chu. Vayar v'hine, slicha. Bung 2, chang 1na. Vayelech ish mibet Levi. Levi te insunga pat in mi khat ahungin, ti chu. Vayikach et bat Levi. Chuin ahungin, amapa chu ahungin, Levi te insunga mi numei khat ahung kichenpi ti chu. Amin asei lou ahi chu. Vatahar ha'isha vatelech ben, tichun numeinun nao ahin vop in, chapa ahin hin e ti chu. Vatere oto ki tov hu. Avet hile, anu chun avet na hile, hoi asa in, a insung u chu mei avah jing e ti chu. Ipu ipa teu jouse lah a hi ahung pen uva mei avah e ti kihe khalou ahi chu. Abraham apen a insung uva mei avah e ti um khalou. Yitzchak a jong ahung peng in mei avah e ti kihe khalou. Yaakov a jong kihe khalou. Koimacha kihe khalou. Tua hi koi kiseina ham tile Mose kiseina ahi chu. Mose ahung pen chun a insung u hi mei avah jing e ti chu. Ti chu injol in hilchet diu chu. Ipi jeh a amin kiphah lou, amin kiphah pu lou ham ti chu na. Hiti chang a chu. Bung 2 chang 1na. Mibet Levi ti chu. Levi te insunga pat. Koi o, Mose pa koi o, Amram chu la, Amram ti tong o, ipi jeh a Levi nati o. Ken ingtui pamai asah hidem le. Hilou ahi chu. Ajih mong, kijih mong hi chu. Torah kijih kiti chu akhel um ngai lou ahi chu. Mo jih jih ti um lou ahi chu. Jih khat um tin hi ahi chu. Ahi ti, ahi ding dol ta chu Amram ti le kilom ta ahi chu. Amram chu ahung in, Yocheved ahung kichenpi ti ding dol hi ahi chu. Ahivang chu Yocheved ahung ti di lou. Pasal khat, Levi te insunga pat a pasal khat ahung in, Levi te insung mama numei khat ahung kichenpi ti ahi chu. Ahung kichenpi in, nao avop in, ama chun chapa ahin e ti chu. Chujou a chu ipi ti tam. A unu min chu koi ham? Miriam. Miriam na. Ale, lha 3 jou a chu. Mose hung pen jou a pat a lha 3 sung hi asel ahi chu anu in. Asel jou lou mama phat na chu tui alhohsah ahi ti chu na le. Tui alhohsah a chu akhota ti chu, khoto. Asopinu in gal a pat in ave e ti chu. Asopinu koi hi o? Miriam chu la, ipi jeh a Miriam ati kit talou tang chu. Akhoto ti kit ta chu. Sopinu bou ti kit ta chu. Sopinu dang anei lou pi am Mose na. Khat bou nei chu Miriam bou hi a. Miriam chu, Miriam beh beh chu kasei le kilom tai ti, Miriam nasan jong chu sei poi te chu. Miriam jong asei lou, אחותו מרחוק לדעת מה יעשו לו. Ipi jeh a vet ham, ipi akilo kha dem te chu. Miriam hin gao ana mu dungjuia chu, amaho insunga pat a hi Israel te huhdoh ding, na, mi loupi tah khat hung peng ding ahi ti chu ahet nei chu. Ale tua hi kanu in tui alhohsah thei ahile, hiche hi ahin ade o te chu. Ama hi ahin adem, eihuhdoh diu pa chu na. Ti het nom jeh a chu avet ahi te chu. Avet na ahile, achan chan ahile, koi hung am. Pharaoh chanu hung e ti kit ta chu. Pharaoh chanu jong min anei lou ham te chu. Min anei chu. Egypt te min a chu jat jat um na ve ta. Egypt te min beh chu sei le kilom e chu. Batia jong ati dih lou, Egypt te min jong aphah dih lou e chu. Pharaoh chanu ahung in, לרחוץ על היאור, kisil dingin ahung e te chu. הנה נער בוכה te chu. Chapang hung kagit ajah phat chun, adip adap jing e te chu. Alai ana jing e te chu. Mose ka ogit ajah le, alai ana jing e chu. Anu mo bing jing e chu. Chuphat na chu, aman jong, soh phalou di sasa hon na. Soh phalou di sasa, agamlha e chu. Umna mun chu. Ama chu alai na behseh in hile, aban asang e te chu. Asoh pha ding hilou e chu. Alai na val a chu ban asan leu ahi te chu. Ban asan leu ahile Pathen in akhut asaosah e te chu. Hichu jouse chu Miriam in amu phat na chu, chuvang hi, kasopipa vang hi, eihuhdoh diu pa hi nai ti ahi ta chu. Chuphat a chu, ihetsau ma banga chu, Egypt te avahlitsah got na hile, Egypt te noitui momo chep nom lou e chu Mose in. Chuphat chu Miriam hung kichom lut na, ken Juda numei khat nan puipeh nge avekol dingin ati chu. Miriam, Batia in jong, hin sol tang, hin sol tang ti pai e chu. Chuche chu Miriam in anu mama kakou e chu. Chea chu tzaddiket, numei tzaddika, numei michonpha, dan thupi hoitah in jong, challah, niddah, hadlakat nerot, tznua. Hiche ho cheng hoitah a strict tah a anjui ahile, Yocheved banga chu phatthei kiboh ding ati chu. Achapa vahman mama lou mu e chu. Pathen in phatthei boh dan chu. Achapa kidon a lou mu e chu gel ta. Hitobang chu numei te nung achan nom ahile, challah, niddah, hadlakat nerot, tzniut. Hicheng chu hoitah, strict tah a jui uva ahile, Yocheved banga chu, achung uva chu thei ahi ti chu. Na, cha khel khel chung hi jong le na. Ale, ti chu a introduction hin tin. Injo ting le ipi jeh a amin kiphah pu lou ham. Ti hong chin sei diu hin tin. Question khat, question ni nei tau chu tua chu. Ale tun. Moshe Rabbeinu kiti hi Sheshet Yemei Bereshit. Pathen in ni gup sung leiset asem a chu na. Ni gup sung Bereshit na, ni gup sung leiset asem kholo na le. Hiche sunga hi Moshe Rabbeinu lhagao asem hitai ti chu. Moshe Rabbeinu lhagao ding hi asemsa hitai chu, Pathen in sem til a pat a asemsa hitai chu. Hichen gei a chu lhagao thengtho ana hi chu Moshe hi. Chea chu Moshe tobang um kit talou ding, Moshe tobang a themgao jong um jong um kit talou ding, ana um jong um lou ahi chu. Ama tobang themgao um kit talou ding ahi ti chu. Ipi jeh ham special tah ahi chu lhagao hi. Ish HaMalach kiti chu. Moshe Rabbeinu chu. Mihem vantil kiti chu. Ish HaMalach. Mihem vantil lhagao chu mihem sunga hung pengkon tin ahi chu. Hichen gei a chu vantil level ahi chu, vantil ahi chu Moshe Rabbeinu kiti chu. Ohel Moshe, lekhabu Ohel Moshe in, Emet Yaakov lekhabu mangcha a thu asei in tin. Emet Yaakov lekhabu chu koi hin jih ham tile, Rabbi Yaakov Kamenetsky hin jih ahi chu. Ama lekhabu sunga chu ipi kisei ham Emet Yaakov lekhabu sunga chu. Gentile te toh, Gentile te hin, atahsan u chu ipi ham tile, lhagao kiti toh, tahsa kiti hi umkhom theilou ahi tiu ahi chu. Rabbi Yaakov Kamenetsky in na, lekhabu a ajih chu. Gentile te in atahsan u chu lhagao kiti toh tahsa kiti hi kimat theilou, umkhom theilou. Eiho Juda ten hile, lhagao toh tahsa kiumkhom sah chu. Hilou. Na tahsa chunga na neshama um chu la. Umkhom sah. Thil neh jongle kedusha kineh chu. Bracha nasei a, lhagao thu nasei a, Pathen thu nasei a, naneh a hile thengtho tah naneh chu. Amahon thil aneh le aneh hi jing chu. Thengtho tah ti umlou chu. Eihon hile thengtho tah a an kineh, thengtho tah a an kingol ji chu, jam kipur ting jongle. Na. Hilou a. Thengtho tah a thil jouse, thil jouse, thil thengtho tah a bol thei um chu. Mo bol bol jong um thei kit nei chu. Ale chu jeh a chu, eihon hile lhagao toh tahsa hi kigomkhom thei intin. Moshe Rabbeinu lhagao kiti hi Kodesh Kodashim ahi ti chu. Na. Chu khuti ahile, Kodesh Kodashim, Gentile te in ipi asei uvam, Emet Yaakov lekhabu a chu, Rabbi Yaakov Kamenetsky lekhabu a chu, Jesu kiti hi, na, Gentile te tahsan dungjui a chu, Jesu kiti hi lhagao thengtho a peng ahi tiu chu. Lhagao a peng hi bou ahi tiu chu. Ajeh chu, lhagao toh tahsa umkhom theilou jeh a chu, lhagao a peng ahi tiu chu. Mihem a pat a peng hilouvin, lhagao a pat a peng ahi tiu chu. Ti chu tahsan u. Eihon hile, beta bang. Khubang a mi thengtho, Kodesh Kodashim. Vantil te sanga jong thengtho jo. Moshe Rabbeinu, koi a peng am? Levi te insunga hung peng ahi chu. Jesu ho chu ama dinga samjang tep jong phajou lou bou chu. Hei chu, cha chu, hicha kona hi thil ni jildoh ding um kit intin. Ipi jeh a min kiphah poh lou, na. Ban le Masechet Shabbat, pei 8 na chu. Pei 8 Amud Aleph. Rabbi Yehoshua ben Levi bishat sheirat Moshe milifnei HaKadosh Baruch Hu shetan ve'amar lifnei Ribono shel Olam. Torah heikha hi Moshe Rabbeinu in Torah agasan jouva, Pathen in Torah apeh jouva hi, Satan gache intin Pathen koma hi, hoiya nakoi tam Torah chu ati chu. Vana, pita, nanei nagou na. Nagou thupi tah, nakoi chu hoilang nakoi tam gati chu. Pathen in leiset a kape tai ti chu. Achu Satan ahung suh in, leiset ahung dong e ti chu. Leiset, Pathen in Torah anpeh chu hoiya nakoi ham ti chu. Kei, eipe khapoi ti chu leiset in. Pathen in asei a chu leiset a kape tia chu thil nem pen a kape tai. Noi lang ma hon kape tai ti chu. Noi lam a kape tai ti tia leiset ahung doh ahile leiset in kahe khapoi ti. Noi lam ati jeh a chu leiset sanga thu jo kuhom sunga agalut ni adong kit tai ti chu. The hole tiu na. Black hole ti ham pi ham, blue hole ti ham. Hichu noi ho galut ni gadong kit ne ti chu, Satan. Agadoh kit na hile, aman kahe khapoi ti kit ne chu. Ale, hung kinungle in, Pathen koma hung dong kit tai ti chu. Kadoh jouse, twikhanglen kadoh jongle hetlou, ipi ka leiset kadoh jongle hetlou, kuhom kadoh jongle hetlou, hoi koi mong mong napeh ham tin athahdoh kit ne ti chu. Pathen in jong chu phat chun, Ben Amram kape tai ti chu. Ben Amram. Chapa na. Amram chapa. Amram chapa kape tai ti chu. Ben Amram ti chu. Moshe tilou e chu. Ben Amram ape tai ti chu. Ale cha chu jangpet in Satan chu ahung in Ben Amram ati tah jeh a chu koi koma hung am? Moshe koma hung e ti chu. Moshe koma hung in, Moshe, hoiche ham Pathen in Torah napeh chu tile, Moshe in ipi asei ham? Pathen in ipi tia kei Torah eipeh o ti chu. Ale Pathen hung in, chuchu Satan hung kinungle kit in, Mose in jong kei koma eikipe khapoi ati kit tai ati. So, hung ti kit na ahile Pathen hung in, Mose koma hung in le Mose, Mose badai, ata amar ati chu. Pathen hung in tin Mose koma, nang kape nge hi do Mose, ipi jeh a najou nasei ham hung ti chu Pathen in. Pathen, kei ipi kahi a, kei koma Torah nape ding ham ti chu. Na. Nang nathengthouna jal a bou chu, ken kalah thu bou ahin, na, kei a dinga kakilah ahipoi ti chu. Hoilai tah a chu kei, ken ipi merit kanei a, itobang a mi loupi kahi lom lom a, na Torah loupi tah ken kisan thei ding ham ti chu. Achu Pathen in jong, chubang a kineosah nahi ahile, tia Malachi bung 3 chang 22 na a chu. Ipi asei ham, Zachu Torah Moshe Avdi, ti chu. Nang min a Torah kaphu ding ahi, ti chu. Akhang jousen Torah hi koi min a het diu ham, Moshe Torah an het diu ahi, ti chu. Moshe Rabbeinu na. Ti chu reward ape ahi chu Pathen in. Akineosah val jeh a chu na. Chubang a kineosah nahi ahile tia, akhang akhang a nang min a Torah kipe ding tai ti chu. Ale, Ben Amram ti pa chu. Ben Amram chu ipi jeh a Ben Amram ati ham iti ahile, ipi jeh a Mose ati lou ham, Ben Amram ti ham iti ahile, Ben Amram chu koi ahi nahet u chu na le, Mose pa chu. Leiset chunga hi mi li ham, mi 10 joh ham kahe tapoi, kahe chen tapoi. Chonse khalou hel um ahi chu. Chonse khalou hel a thi. Ipi jeh a thi hiuvem, Pathen in Adam ana gaosap ahi jeh a bou thi thu bou hi ahi chu. Pathen in Adam ana gaosap masang sese a chu leiset a thina um lou ahi chu. Adam hung kigaosap a pat a bou hi leiset chunga thina um, hiche thina jeh a bou chu thi ahi chu Amram jong. Chonset jeh a thi hilou ahi chu. Chonse khalou hi ahi chu. Pathen in Satan koma ahil nom chu ipi ham. Na ikin um a Torah nahol ham ti chu. Ipi nakikumna ding um a Torah nahol. Na ikin um ham. Nang hol ngai lou, ken Ben Amram koma kapeh tai ti chu. Koi ham Amram, Amram asei phat nom ji ahi ti chu. Amram a pat a chu lesson ahil nom ahi ti chu Satan chu. Ipi ham ahil nom chu. Vetang Amram kiti chu chonsetna nei khalou. Thina, leiset chunga thina hung kipatna chu koi jeh ham. Nang gol jeh. Gol in Khava ahung lhem a, Khava in theiga aneh a, hiche theiga aneh jeh a pat a chu leiset chunga thina hung um ahi chu. Tia chu Satan chu ahil nom ahi chu, Satan chu koi a gol hi ahi chu. Ipi nakikumna nom um na, Ben Amram kapeh ta chu. Ben Amram chu ipi jeh a thi o, Nahash jeh a. Leiset chunga gaosapna jeh a bou thi hi chu la. Nang jeh a thi hi bou chu. Ahivang a chonset, achonset jeh a thi hilou in, nang jeh a thi ahi tipeh nom jeh a chu Pathen in Ben Amram kapeh tai ti chu. Ipi jeh a direct a Mose koma kapeh tai ti jing lou ham. Ti chu answer hi chu. Chijeh a chu, Asor esira likvod haTorah iti nauva khu. Keben, En Baruch, Keben Amiram. Kiti khu na le. En na na, Keben Amiram. Ai, kiti chu. Keben Amram kiti chu. Ama vahchoina hi chu. Ale, tov. Aban chom kit le hen. Abana, Moshe Rabbeinu chu Pharaoh insunga hung khanglen intin. Thusim ho chu, Midrash thusim ho vang hesa diu hia, chu kachop kan le ta chu. Sei tong, sei tong, hesa jong. Chusanga chu, thil dang dang jo na. Ale Mose ahung lit jou a hi, kum 12 apha a hi, amipite ho velha dinga gache ahile na. Gache ahile, nahet u chu la. Datan toh Aviram holoi. Chumasang jep a chu Egypt mi khat in Juda mi khat ajep jeh a chu Egypt mipa chu Pathen min asap khum a atha ahi chu. Moshe Rabbeinu in chulai a chu Pharaoh insunga hung khanglen a hoi a chu Shema Meforash ahet ham ti chu. Kabbalah ahet ham ti chu. Tua isei tau chu lim ja chu. Moshe Rabbeinu chu lhagao special mong mong. Pathen in 6 day a pat a asem ahi ta chu. The creation a pat a na. Chukit jong anu oi sunga pat a jong hi ama hi Navi ahitai ti chu. Themgao sa ahitai chu. Themgao sa jong. Ale hung vetna hile, asopite hung natoh dan chu, avetna hile, alungset in tin, anatoh jong hi chal talou ahi chu. Ipi jeh ham akhol a hile, kicholdo lou ahi chu, hapta lhung kei kei a natoh u ahi chu. Chuphat na hi, Mose jong hung in Pharaoh koma hi, ven, hitia mi na natoh sa hi, imacha chal lou ding ahi. Na natoh hi, na thilbol hi, chal hen nati ahile, nikhat off pen ti chu. Nikhat kicholsah in ti chu. Chuchu, ipi nikho nadei ham ti chu. Sabbath alhen ahi chu, Moshe Rabbeinu na. Sabbath alhenpi jeh chu, Pathen in jong, Sabbath nia Amidah sunga khu, Yismach Moshe, b'matanat chelko, kiti khu na. Chu khu Pathen in Moshe phattheibohna ahi chu. Nang jal a, Am Israel te in Sabbath hung kicholdona anei thei jeh uva, kiti na. Yismach Moshe, Yismach chu ipi ham, phattheiboh um hen. Pachat in um hen, ti na chu. Yismach Moshe, b'matanat, na. B'matanat chu ipi ham, gift abol pa chu. Am Israel te dinga gift apeh pa chu. Kicholdona ding uva na. Ale, Levi te hin natoh lou hel u ahi ti chu. Suhchang lou hel u Levi te. Nomtah a Torah kisim u. Ipi jeh ham ti chu. Yosef ho hung thi jou nunga hi lengthah khat hung dingdoh in lengthah pa chun Yosef hepha louvin ati a na. Hiche ho jouse ipi jeh a hung kipan u ham iti ahile. Am Israel te hin ipi abol tauvam. בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו. Amaho hi thanop nopna kisol ahi ti chu. Ipi jeh ham. Ipu ipa te ho ana dam lai sung sese a chu. Aphoh ding aum ahi chu. Bol hih uvin. Hiche chu bol hih uvin. Hiche chun hiti chun kisem hih uvin. Ti chun kivon hih uvin. Ti ahil ding um lai se chun apha e ti chu. Hinla ipu ipa teu. Khat khat ahung thi jou phat chun. Chate khangthah te ho chun Dor Khadash ati chu. Dor Khadash ahung dingdoh in hiche Dor Khadash ho chu khangthah te ho loi chun ipi ham bol tauvam Egypt te umchan ana copy tauve ti chu. Egypt te umchan ana thouvin, Egypt te min aki copy uvin, Minion kiti ho, pipi ho. Egypt te umchan thouva, asam ana kitunsah u, na. Jingkah le khong jiu ve chu, ko, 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 tia. Phat vet mai a kivet ding le. Hiche tabang chu Dor Khadash ahung umdoh tauve ti chu. Hiche Dor Khadash ho chun Egypt te kivon dan ana copy u. Ipu ipa teu, chondan sese chu ajui tapouve ti chu. Chujeh a chu Melech Khadash pa chun na, lengthah pa chun ana vetda pan ahi ti chu. Ana vetda pan intin, nan tohsah pan ahi ti, ol ol a ana jol intin, ati lai hi, hung uvin, Ramses khopi sem u hitin, lo jong hoi tahtah pe chu, tina chu na. Ana pe uva, idea bol uva, cha chu, ol ol a hi, athem them a hi, Egypt mi natong ho chu, athem them a hi, hai thu, hai thu, hai thu, hai thu uva, chai chai na Israel te bou ana toh phat na chu, goi pat ahitai ti chu, longpi talou hi. Chumasang sese a chu, apat pat ni ahi, natoh pat pat ni uva hi, Pharaoh jong kon ahi chu. Pharaoh nung na katoh ahi chu, mi neo pa jong chu. Katan che katiu chu. Pharaoh chu. Mi neo ahi ti chu, ni a neo ahi chu Pharaoh chu. Ale Pharaoh jong kon in, Pharaoh chun, cheh na. Amaho khang a dinga cheh u kiti le sung ho tep tep hi chu cheh ho chu. Cheh 20 lang hi adengdoh e ti chu. Mipi ho chun vet vai le, Pharaoh in cheh 20 bou adengdoh. Atiuvin, Am Israel te chu hung kichu tauve ti chu, Pharaoh sanga ha boldoh ding chu hung kichu tauve ti chu. Khat in 40 aboldoh ahi chu. Na, khat in nang le ijat naboldoh, ken 10 kaboldoh chu. Kidong tu khat in ken 80 kaboldoh chu. Khat in ken 100 kaboldoh chu. Ti chu Pharaoh in nikhat nia aboldoh jat jouse chu jihdoh chet chet e ti chu. Amapan 40, amapan 50, amapan 80. Na. Amasa penpen nia asemdoh jat jat u chu jihdoh soh kei in tin, hiche chu niseh a boldoh ding uva rule ahi ta chu. Pharaoh in. Hiche nikho a chu first day, atoh masa penpen ni uva hi koiham ahung kon lou, Levi te ahung kon lou ahi chu. Levi te natong ahung kon pouve ti chu. Apat pat nia hung kon lou jeh a chu Pharaoh in jong, apat nia nakon lou le hung kon dan ding tau ti chu. Chaina gei a konsah lou ahi ti chu. Chukit jongle ajeh kit ipi ham ti ahile Levi te chu Torah dalha lou ahiuve ti chu. Torah asim sim jing, Torah bou kisaboi u na. Ipu Yaakov in ana hil banga chu, ipu Yaakov athi a jong hi, kathilong hi Levi ten natoh khah lou diu ti chu. Ana hilsa ahi chu. Na natoh lou diu, nakhutmu nakeu lou diu ahi ti chu. Leiset thu ahi. Yaakov in ana hil banga chu abol uva, Mon jong natong a kon lou uve chu. Pharaoh in jong ipi jeh a ja ham tile, Torah sim mi aja ahi ti chu. Huchen geiya Pharaoh miphalou pa jeng in bon, Torah simte jabolna apeh a, freedom tah a lhatsah a, na, arnona jong alah lou, fee jong alah lou ahi chu mo chu, Levi te. Ahivanga Israel, Medinat Israel. Tukhanga Medinat Israel in, Israel government in, IDF a pang nia sepai pang teitei dinga Haredi te force a kailut chu la. Torah simte. Asun ajan amin Torah sim a. Hicho pi chu kasuboi got teitei uva. Force a kai uva jail a hel chu. Pharaoh sanga khoh jo tin hi chu, Medinat Israel. A Medinat Israel hilou hin, a politician ho, a government ho na. Ale, tun, min chungchang thua chun kinungle kit leu hen. Or HaChaim in, ipi asei em ti ahile, Moshe Rabbeinu hung penpen a chu insunga vah um e ti tau chu na in ja chu. Samuel Hanavi, Samuel themgao chu. Samuel themgao in gao amu patpat nia hi Pathen toh, Pathen in akihoupi patpat nia hi Samuel ati ahile aman jong agache in Eli themgao chu na. Eli themgao koma agache in, He pu, ipi ham, ipi jeh a neikou ham agati e ti chu. Eli themgao in jong, hitia kahin kou khapoi ati chu. Kinungle kit na, Samuel themgao kinungle kit le, Pathen in avel ahin kou kit e ati chu. Samuel ahin ti kit e chu. Gache kit e, Eli koma gache kit na, He pu, ipi ham, ipi jeh a neikou ham agati kit e ati chu. Eli themgao in jong, kahin kou khapoi ati chu. Chuphat chun Eli themgao in jong hedoh tai ati chu. Hiche hi Pathen in akou ahi ti chu hedoh tai ati chu. Chuphat a chu Eli themgao in jong, tua hi namin hung kikou kit na ahile, Hineni Hashem, tin ati chu. Pakai kajai, seiyin, tin ati chu. Athum veina a Pathen in akou phat chun, asei banga chu, Eli in asei banga chu na. Asei chu. Ale Moshe Rabbeinu chu Horeb mol a chu, Mount Horeb a chu gache a kelching a che pet na chu, Pathen in ahin kou e chu. Moshe, Moshe, ahin ti chu. Ahin tia chu Moshe Rabbeinu in apet pet na, Pakai ipi ham ati pai e ati chu. Na. Samuel themgao in mihem in akou hisa, Eli koma nivei lang gache a, ahivang Moshe Rabbeinu vang chu khatvei kikou kou a, Pathen in ipi ham ati pai e chu. Pathen in akou ahet pai e chu. Ipi jeh ham. Tuchung parasha uva, Moshe Rabbeinu ahung pen chun insunga vah ahung vah e ati chu, vah avah e ati chu. Chuti ahile ama chu anu oi sunga themgao hisa tin ahi chu. Themgao hisa hin tin. Ale, hitabanga themgao hi ding, hi theina ding dol hi koite in merit chang thei ham tile Levi te chang tin ahi chu. Levi te bou chang thei ding tin ahi chu. Ipi jeh a Amram ahung in Yocheved kichenpi ti khelkhel lou ham iti ahile, Moshe hung penna ding ahi jeh a chu na. Moshe hung penna ding chu Amram cha seh seh ahipoi tin ahi chu. Levi te jouse chanvo ahi ati chu. Moshe Rabbeinu chu. Levi te jouse thilpha bol jal a Moshe hung peng ahi chu. Anam pumpi chu chonpha tin ahi chu, Levi te jouse. Chutia chu aphung min kiphah poi chu. Levi insunga mi khat ahung in ti chu. Na. Amram ahungin ati lou e chu. Amram ti nang le chu personal hi ding e chu. Personal hi ding hin tin. Levi ati le chu aphung ahi ta jeh a chu, aphung min a hung kisei thei ahile, aphung pumpi pi a chu nolna bei ngen hiu tin hi e chu. Nolna um lou tin hi e chu. Nolna um ngei ngei ahile, aphung min chu Pathen in min phah jou lou ding e chu. Min phah lou ding e chu. Chukit jongle hichea kona thil ni jildoh thei chu ipi ham tile, amin kiphah poh lou jeh chu. Na, amin akiphah poh lou jeh jong chu, eiho khanga jong hi Moshe Rabbeinu level chan geiya tzadik ihi thei u ahi ti chu. Themgao hilouvin, athemgao na pa hilouvin, atzadik na pa chu. Na, atzadik na pa chu ama level chan gei tulai khanga mi jousen aphah thei ahi ti chu. Rachon anei ahile. Thanopna, lungtup anei tahtah ahile, hichan gei chu phah thei ahi ti chu. Tulai khanga chu kei ipi kahi a, Kol pao bon kihe jou lou a, Hebrew pao bon kihe jou lou a, iti Torah hung kasim ding ham ti ding ahi chu. Kilepna kinei ahi chu. Nasim nom tahtah, nahet nom tahtah ahile, hetmo umlou ahi chu. Kol pao, Meitei pao, English pao ho sanga bailam jo ahi chu Ivrit pao ahi. Torah jong English a ijil toh, Hebrew pao a ijil kibang lou ahi chu. Ahet nop chom dan dan chu Hebrew pao a. Gemara ho jong hi ve tao. Hiche Gemara ho jong hi. Gemara ho jong Ivrit a ijil ahile. Pei tet, page number pei tet. Siman hi jat jat, daf hi jat jat, het jong nom ahi chu. Ivrit a isim teng le. By heart na jong, mun hoilai lai chi jong leng, pei tet na jong hiti chu kisei, kihet ahi chu. Ivrit a hi teng le, ilhu a lut in tin, het jong het nom ahi chu. Het bailam. Ahile tun, Pathen toh kimuto a chu na. Hamboh hi nalou a, ei pao a chu. Hamboh a kimu a chu, hamboh a Pathen toh kimupi a chu, ipi ti tam, Pathen in, chen lang kamite ka ogit kaja tan, naga huhdoh ding ahi, ti chu. Moshe Rabbeinu in ipi asei em? וירא, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננה אוכל, ti chu. Ipi ta, ei pao a chu. Hamboh chu akah in hinla, akavam poi ti chu na. Pathen hung kilah tan Pathen, ויאמר משה אסורה נא. Hichun Pathen in Moshe ahin kimupi in, Moshe koma chun, nadinna mun chu mun thengtho ahi, na sandal sut in, ati chu. Sut in tin Moshe in sut in chu na. Amai bohkhup pai chu. Amai bohkhup pai chu. Ti chu kasei le thil khat kageldoh in. Kiraim te khanglai, Karaim kiti ve tau. Juda hi tho na. Ahivang chu themkhat tua Reformist ho tabang ahi. Karaim kiti uvin tin, amaho hin Juda dihtah tah Rabbi ho toh hin kinel uve, kinel uvin tin, koi joh hi foundation hi uvam. Na, a foundation ni hi kichu uve chu. Keiho amasa jo kahi uve. Keiho mi upa jo kahi uve. Ti hi kichu uve chu. Achu uve chu Kiraim te chun. Ale, khosung, agamsung uva hi lengpa hi, alengpa ho chu Pangal ho hi chu. Pangal te hat lai hi ana, Sultan te hat lai hin tin. Sultan lengpa jong hin, a secretary ding, a treasurer ding a hi, Juda te ngen amanchah ji chu. Atahsan ji chu. Kiraim te hi thangthip uve chu. Chuphat a chu, ale lengpa koma hi Kiraim ten jong asei u ta chu. Keiho joh hi a foundation kahi uvin, keiho joh mipa ho joh kahi uvin, chanvo pha, natoh pha ho joh hi keiho kachan diu dol ahi. Ajeh chu keiho a source kahi uve ti uve chu. Kinel u ta chu. Ale, lengpa in jong, jing le hung uvin, hitia chu nakinel ding uva ahile, jing le hung uvin lang, thu tan nange ti chu, pungkal 5 touna hite ti chu. Ajing a hi, Rabbi pa, Kiraim pa ana lhung masa. Rabbi pa hung lutna hi, chulai Pangal ten het u chu la, a insung jouse khu, lengte in ho khu, carpet pha ve tau. Na, carpet chunga kon sandal kapuh lut lele di. Tulai khang hile chu mi lampi jouse jong vutvai umlou ahi kati na Israel gam a chu. Vutvai kimu lou bang ahi kati. Amaho khang a chu lampi a hi lampi lah chu mi vutvai dim jing ding ahi chu. A sandal chu nen deh duh ahi chu. Rabbi pa chu a sandal asut hai e ti chu, ahung lut chun na. A sandal asut hai mil in tin hung lut nei ta chu. Cha chu Karaim pan jong lengpa kom ve tang, lengpa na mu am chu. Aum chan, aum chan jong khu ve tang. Lengpa insung khat hung a, a sandal sut lou, ahung bu lut jing khu na mu am. Hitabang um chan hoilou khu na mu ta ti chu. Lengpan jong Juda pa koma chu asei chu, ipi jeh a na sandal asut lou ham ti chu. Pathen in jong Rabbi pa lunglhuh chu akihonsah in ti chu. Ahin honpeh in, idea nal tah ahin pe tai ti chu. Ipi ahin pe tam ti chu. Rav, lengpa ven. Ipi jeh a kasut lou ham ti ahile, tuhin na insunga, na leng inpi sunga hin na. Karaim te umlou hile chun kasut ding ahi ti chu. Amaho um jeh a kasut lou ahi ti chu. Ma kasut ti chu. Ai ipi ki relation um ham ti chu. Amaho um jeh a ipi jeh a nasut lou na. Amaho umlou le ipi jeh a nasut di, nasut chom di ham. Adoh ahile ven. Ka Rabbeinu, Moshe Rabbeinu jong chu na. Ka Rabbi pa Moshe Rabbeinu jong chu Sinai, Horeb mol a Pathen toh kimupi chun Pathen in, na dinna mun chu mun thengtho ahi, na sandal sut in ati chun. Moshe in jong asut nei chu. Moshe in jong asut in, Moshe jong atao kah chun, ahung kinungle a Pathen toh kihou jou, ahung kinungle a, hile a sandal ana um tapoi ti chu. A sandal chu kon ana gu ham tile Karaim ten ana gu ve ti chu. Chijeh a chu amaho hi akhang akhang a, akhang akhang uva sandal gu hat mite ahi jeh uva sandal kasut lou ahi ti chu. Chijeh a chu sandal sut lou a kahung lut ahi ti chu. Ale Karaim pa chu hung pang ahi ta chu, maisan jing ahi ta chu. Na jong na nal chu hi tang. Moshe khang lai Karaim umna um nailou pi chu ti chu. Ale, cha Rabbi pa in jong lengpa koma chu, lengpa, kinel be ngai nalai am ta chu, koi jo a source kahi vang, ti chu. Ale lengpa. Chi chi, na kinel nau kichai tai. Juda te chu source hi bou e, Moshe Rabbeinu khang a Karaim umlou chu ipi o, ti ta chu. Karaim te chun, ti la chu, Moshe Rabbeinu masang peh a um kahi tauve, ti a, na kinelpi ahi chu. Ta chu, Rabbi pa chun kichih sel a sei mi chu. Sandal gu ding a thisan ba be ding a ti pe chu. Ale, Pathen in Moshe koma chu chen la, ka mipite na huhdoh ding ti ahile, Moshe Rabbeinu in ipi asei kit tam. Kei ipi kahi am ti kit ta chu. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי, kei ipi kahi a, כי אלך אל פרעה, Pharaoh koma kache a, וכי הוציא את בני ישראל ממצרים, Pharaoh masanga kaga din a Israel te iti kahin lahdoh ding ham, kei ipi kahi ham ti chu, kei ipi lomlom kahi a ti chu. Imacha kahi poi. Kelching meimei bou kahi ti chu. Bolthei ponge ti chu. Lhingjou ponge ti chu Moshe Rabbeinu. Ale. Ipi asei kit tam. Moshe Rabbeinu hung pang kit in tin. Ven. Pathen, question kahin bol nom e ti chu. Malbim toh Alshich HaKadosh in ipi asei ham. Moshe Rabbeinu chu injo langa chu ipi asei o, Ish HaMalach itiu hilou. Na, vantil level, vantil te sang thengtho jo kiti hilou. Vantil kiti chu Pathen in asol ahile, question bol lou a che chu. Na le. Amaho hi robot tabang hi ve chu. Robot tabang hi ni Pathen asol sol na chu, che hi jing e chu. Question umlou. Ipi jeh a nei sol ti umlou e chu. Sol le che hi jing e chu. Tua chu Moshe chu vantil ahi tiu hilou. Ipi jeh a question abol pat hita ti chu. Ati la chu Parashat Vayigash a chu Yaakov Avinu koma ipi na sei am. Pathen. Moshe in Pathen koma chu na. Moshe Rabbeinu, Yaakov Avinu koma chu ipi tin na kitep am. Na kitepna a chu, Anochi eret imcha, kei chu nang toh ka kumtha ding Mitzrayim, Yaakov chu Egypt gam a lut nung lou e chu. Pathen ajolna chu Anochi eret imcha ti chu. Kei toh i che tha ding. Va Anochi elech gam ole ti chu. Alok chazor tin ahi chu. I che ding, return ticket jong ka pe pai pai ding ahi ti chu. Return langa jong kan kilhonpi ding ahi ti chu. Ka chesuhpi ding kan pui doh. Ka chesuhpi ding kan puidoh ding ahi ti chu. Apui jong kan puidoh ding. Mun tina kan kilhonpi ding ahi ti chu. Hitia chu Yaakov koma na kipromise lou ham ti chu. Moshe Rabbeinu in. Hitia chu na kipromise hoilang gei hitam. Anochi nati pa chu na. Anochi nati pa chu kei kahi poi nang nahi ti chu Moshe Rabbeinu in. Pathen koma. Yaakov kilhonpi ding, Yaakov insung mi puidoh dinga chu nang na kitep hilou ham. Nang na kiti chu la. Ken ka kilhonpi ding, ken ka puidoh ding nahi nati a, tua kei nei sol. Hoilai chu Anochi kei, Anochi chu kei kahi lou, Anochi chu nang nahi ti chu. Chea ken iti ka puidoh ding ham ti chu. Dih kit tho e chu. Hilou a. Question a sim ding ham, hilou le. Answer a sim ding ham nge lou e chu. Ti chu asla. Question answer. Alshich HaKadosh to Malbim in thudohna nei ho nei chu ta chu. Akinelpi e chu Moshe Rabbeinu Pathen chu na. Ale, chi jou a chu ipi ti asei kit tam. Pathen in Moshe Rabbeinu chu ajol e ti chu. Ni sagi sung ajol e ti chu. Ka gel teu. Pathen in Moshe Rabbeinu Am Israel te puidoh dia ni sagi ajol e chu ka gel tang. Pathen in. Rav Nidam hilou, Pathen in. Aia chu Bible a sei ta, themgao la len pen chu Mose kal la, themgao len dang um tapoi kiti chu. Amau len kit, chu kit jongle Pathen jong chu leiset pumpi sem thei kit, hi kit nalai. Ama Pathen ni sagi kijol sah thei mong mong chu. Ka gel tang. Seven chan gei a ajol ti ne. Ni sagi lang hi ajol in, ajol doh ajou poi ti chu na. Ani get ni hin Mose chu hung in ipi asei tam, ma pitom ti chu. Asla HaKodesh in. גם אתמול הייתי מגמגם, שלשום, גם שלשום, גם היום. Jani jong chun kadang a-oh in, na. Ale ni sagi kihoupi sunga chu geldoh lou ham ti chu adang oh chu Mose in. Ni get jou chun hung in an geldoh tai ti chu adang oh chu. An geldoh in, ven Pakai, jani jong chun kadang a-oh in. Jani masa jong chun kadang a-oh in. Masa masa jong kadang a-oh in. Tuni gei in jong kadang a-oh e. Ti chu iti kache ding ham ti chu. Imi kam nal lou. Akihoupi masat sat nia chu ageldoh lou ham Mose Rabbeinu in adang oh chu. Akihet lou ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Talmud Masechet Kiddushin a chu Kohen chu, Kohen ho hi na. Kohen Gadol ho chu Pathen messenger hiuvam, eiho messenger hiuvam? Question hoi ta he jong cha. Kohen te. Eiho solchah hi am, na. Eiho solchah dinga um hiuvam Kohen Gadol te chu, ahilou le Pathen solchah dinga um hiuvam ti chu. Masechet Kiddushin in Pathen solchah ahiuve ti chu. Mihem solchah hilou ve chu. Pathen solchah ahiuvin tin. Pathen solchah ahiuvin tin. Kohen kiti chu Pathen solchah ahi ta ahile. Na, tun, Masechet Shabbat na. Talmud Masechet Shabbat na chu Yud Chet na chu ipi asei em. אין השכינה שורה אלא על חכם. Pathen Shekhinah, Pathen umpina Shekhinah kiti chu koi koi chunga um thei am? Al Chacham, na, miching chunga um thei. Al Gibor, mihat chunga um thei. Ve Asir, mihausa chunga um thei. Ve Baal Koma, misang. Minim hilou, apik basu champara te hilou. Minim a um thei lou, Pathen Shekhinah, misang. Feet 6 beh pha ho a um thei e ti chu. Masechet Shabbat na. Adang ho chu kilom mo lou, achaina pa chu kilom mo chu na. Hilou, misang chunga bou Pathen Shekhinah um thei ding tia hile. Pirkei Avot langa hung lut kit ding uva ahile, mol lah Pathen in Torah apeh dinga chu mol lah lah a nem pen alheng e ti chu. Sinai mol. Anem pen a pi kit ahile, hiche toh chun in tekah diu ahile, Mose toh kisai kit talou ahi chu. Na. Mose in ipi asei ham ti ahile, Talmud Masechet Yoma a chu, Kohen Gadol hina dinga hi quality nga hi nga, anei ngai chu, Kohen Gadol chun. Khatna a achih ngai. Anina a amelhoi ngai. Thumna a ahat ngai. Alina a handicap ahilou ngai. Bulhing set ahi ngai na. Ipi tai sei chu. Nga ho chu. Ipi ta. Hausat, melhoi, thahat, chih, ching. Male handicap hilou ding. Cheng chu hi ngai chu. Hausat chu hethem hah tapoi na. Kohen chu thutan jong hi ngai chu. Akoma hin mi hung kihe tai. Mi hung kihe ta hen lang, khat hausa hen lang, mi vaicha khat, mi hausa khat hung kihe ta hen lang hile, sum thoi alah louna dinga chu. Na. Ahau ngai chu. Ahau ahile chun, ama sum pen tai pi diu ti ding ahi chu. Lang nei thei louna dinga. Chu kilom mo lou ahi chu, hausat chu. Ale, aban le, chih. Achih pang kilom mo lou ahi chu hilou. Rabbi dang dang hon, adei dei alhep louna ding uva chu. Halakha jat jat a hil lou. Ale hil louna, alhep louna ding uva chu. Chih ngai ahi chu, Kohen Gadol jong chu. Chong chu kilom mo lou, kilom ahi chu. Handicap. Handicap te ipi ta. Tibukim lou. Tibukim lou ahi ding jong chu kilom mo lou ahi chu. Na, hilou. Kohen Gadol ding chu tibukim set kilom ahi chu. Pathen natong ding khat chu. Ale, chula a kilom mo pen chu ipi ham, melhoi pa chu kilom mo ahi chu. Kohen Gadol kiti chu, melhoi teitei ngai ahi chu. Mister World ahi ngai ahi chu. Leiset chunga mi melhoi pen ahi ngai ahi chu. Ti chu ipi jeh ham, iti le, Pathen loupina alansah ahi ti chu. Pathen na hung tong ding kiti chu, maisoi deh duh hen lang a chu. Atibukim lou hi dih lou ahi chu maisoi chu, hilou. Amit leng jong chu tibukim lou hi dih lou ahi chu. Mit anei tho ahi chu, tibukim lou hilou ahi chu. Hoimo sesu hen lang, maisoi deh duh hen lang. Kohen Gadol a hung kipang hen, hung pang hen lang hile, kilom mo ahi chu. Pathen na khat tong dinga, Pathen in hiche ho jong asem phat jou lou ham, kiti thei ahi chu. Hilou. Chi ding jeh a chu Moshe Rabbeinu kiphin in tin, hiche sese chu manchah in tin, kei adang o pa. Na. Pathen sol le ding, Pathen solchah le ding kiti chu koi ahi ngai am. Quality nga anei ngai e ti chu na. Ken kanei poi ti chu. Kanei teni kitong kha thei poi ti chu. Kadang o, adang o kahe ti chu. Israeli ho khat, numei khat dang o. Pasal khat in gari an tol, parking abol got. Gari tol pa chun, adang o nu chu het lou, na adang o lam het lou ahi chu. Kanung lang nen vetpi in lang, nen hil in, direction nen hil in ti chu. Anunga hi gari khat kinga ahi chu. Atah kha lou ding chet chet khun nen stop in ati ahi chu. Ale khat nun jong. Ipi po a chu mun a um e ti hu yes. Kiti khu na le. Yes, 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 yes ati ahi chu. Yes ati le chu mun ong nalai a lai chu. Yes, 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 yes. Ti ahile. Bung ata ngai ta chu. Atah kha jou na chu ipi hung pon ham. Yes, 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 kha auto. Mi, adang o chu ni het chu le. Nanunga gari khat um e tina dinga chu, yes le kha auto ba khore kha tina dinga chu, yes chu saupi tah ve sei ngai chu adang o hi jeh a chu na. Yes, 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 ti le. Ajinu in, mangan chang ane in. Ajipan. Kei jong, kei, ajinu in, adang o jeh a chu, aba achai le. Ang se ta chu, ne pili, ti, ta bang te ta ne, chai u na. Kei ne ngau na. Ne, kei, ti a ko. Ang ba ta pa, ne pili, ti yang dan. Ta bang chat ji sa, ati lam dan sa. Avari dan chu ne thiam. To. Ahile, hiche chu Moshe Rabbeinu in jong. Kei adang o kahi chu la. Na. Ipi jeh a kei adang o chu abukim lou a kisim hilou ham na. Shlichei Hashem, Pathen solchah ding kahi ahile, hiche ho ding chun ka fail tai. Ti tai chu. Moshe Rabbeinu chu isei ding uva ahile Pathen in, inja kana sei ta chu bul langa chu. Sheshet Yemei Bereshit na. Bereshit lekhabu, Bereshit ni gup asem a pat na hi asem sa hitai chu. Anu oi sunga pat na jong Navi hisa hitai chu. Themgao hisa hitai chu. Hicho dinga chu kalhing poi ati tai chu. Ale, hicho chu ipi aseina ham, jan tuni a chu ipi jeh a ageldoh pan ham, ami gamgem hina pa chu, adang o pa chu iti ahile, tuni nung ka o, jani jong, jani masa jong chun kadang o in, tuni gei kadang o e ti chu. Nikhat ni a chu ipi jeh a asei jing lou ham, adang o pa chu iti ahile, ama lunggel dan a chu, nikhat ni a chu Pathen akimupi pi a chu, adang o chu dam inte ti alunggel ahi chu. Na, Pathen solchah ding kahi ta ahile, jing le hung dam tante ati ahi chu, kinepna hi ahi chu, Moshe chu. Chea chu ani masa ni ni a chu seilou ahi chu. Ajingkah hung kitho a Modeh ani asei ahile, adang o nalai ahi chu. Akit kive kit neo ati kit ahi chu. Jing kit kinga kit neo ati kit ahi. Jing nga kit ahile, ajing a chu angai ngai kit ahi chu. Hitia chu anga, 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 avet, akivet lha, akivet lha, akivet lha ahile, ni sagi chen gei a chu o nalai ahi chu. Chuphat na chu Pathen koma, gam etmol, gam silshom, ti ahi ta chu. Pathen in ipi aseipeh ham. Leiset chunga mihem pa kampi koi ham. Kei kahi lou ham. Mihem pan thil amu theina pi koi ham. Kei kahi lou ham. Na. Namit namu theina, napao theina kon napeh o, ken kapeh hilou. Ipi jeh a kei question neibol ham ti chu. Ale Moshe Rabbeinu, neisol ta jongle chun, Am Israel ten eitahsan diu ngap lou ti chu. Ale, chu jouse chu Moshe Rabbeinu ipi jeh a nom lou ham itile, megamgem, pao o ahi puma chun, Pharaoh koma thu gasei ta hen lang hile, Chilul Hashem hi ding ahi chu. Ti chu nom lou ahi chu Moshe chu. Pathen min asuhset ding chu nom lou ahi chu. Na Pathen u nasan in jong nadang o nasem phat jou lou ham ti hi daichat veina anei kit diu ahi ti chu. Chujeh a chu Moshe hi nom lou ahi ti chu. Dang o puma che ding chu na. Ale, Pathen in Pharaoh insunga kum 3 nahi nia, lengpa lukhuh nala a, Pharaoh lukhuh nala a, nakikhuh ahile, nantha got u, nantha got uva, Yitro ati ta koi, lunggel ati ta. Ama lunggel nga chu kahung pansah a, na, idea kapeh a, ti joh hin bol u te, chapang hin nalai in that pou hitin, kong ni koi u hitin, kong khat na hin sum, dangka ho koi u hitin, khat na chun mei-am koi u hitin, tia. Nang jong nahung a, sum lang nahung jot e ti chu. Amaho idea chu, sum lang jot na hile, chuvang hi lunggel thei momo hitai. Lengpa chu gu momo hitai tina hin, mei lang panga jot na hile, chuti lou. Ti ana gon u chu na le. Mihem normal khat in, mei-am atoh kha le ipi lou am. Ana ne he, ana mu me kiti lou. Akah chu kasei hi a, ipi nabol dem, napai dem. Nakhut najap ding ahi chu na. Pepen ana nathe ding ahi chu. Chuchu ahin, mi normal in, mei-am atoh kha ahile, mei-am chu khut a top, adop ahile, apai ahi ti chu mei-am. Nangin ipi jeh a napai lou ham. Na. Nakam sunga naheng lut e ti chu. Koi ham nahet lut sah chu. Ken kahet lut sah nahi ti chu. Mihem normal in apai ahin, vang ken nakhut katuh a, nakam a kahet lut sah ahi ti chu. Ipi jeh ham. Pathen, leiset chunga mi loupi pen, leiset pumpi hin sem. Pathen toh hung kihou ding. Na. Pathen toh hung kihou ding khat chu akam athen tho ngai ahi ti chu. Ipi jeh a nakam buh ham. Batya in, Pharaoh chanu in, an pom lutna chu Egypt te noitui jouse ha chepsah got ahi ti chu. Suhtu tho ahi chu, anoi u toh. Suhtu in tin akam toh suhtu tho a chu, atui achep doh lou thu bou hi a. Na. Achep lou thu bou hin tin, Ami a Pharaoh chanu vang chun asuhtu ei ta chu. Mose mu to chun na. Mose mu to asuhtu ta jeh chu sa thin khu na. Sa thin khu kosher iti na bol diu ham? Ne ding ahile. Mei ana ha ngai chu na le. Libun kiti chu chu. Na. Jeh chu Mose ne jong chu libun, Pathen in libun abol ei chu. Kosher abol ei chu. Ajeh chu tua hi kei to kihou ding jeh a libun kana bolpeh nahi ti chu. Chukit jongle ipi jeh ham? Egypt gam a pat na potdoh na ding, Geula na, Geula password chu Pakod Ifkod ahi ti chu. Pakod Ifkod chu Egypt a pat na potdoh na ding password ahin. Ti chu ami takip in Pakod Ifkod ahet soh kei ahi ti chu. Israel jouse chun na. Juda cha jouse chun Pakod Ifkod, eihuhdoh diu pa hin Pakod Ifkod hung sei ding ahi ti chu het soh kei chu. Chuti ahile, hoilai tah chu password ham kiti chu. Mi jousen Pakod Ifkod ahin sei ahile, hi ding ahi, hiche pa pa chun eihuhdoh diu ahi ti hi ding ahile chun. Ami takip chun mipi lah ding a, Pakod Ifkod ti hen lang hile. Password khat. Kei chu mi huhdoh ding pa kahi jing thei chu la. Cha chu mi hi ana bui e chu, mipi ho hi na. Ana lungbui uve ti chu. Ami takip in la kihe chet. Hoilai tah hi, hi mong mong hinam, password hi mong mong hinam ti hin ana lungkham uve, ana lungdong uve ti chu. Mose Aral Shefataim kiti pa, adang o, ane teni kisutu theilou pa chun. Mihem ane kisutu theilou chun, pi asei theilou e chu. Pakod asei theilou e chu. Na le, test tavang. Na ne o chu sutu louvin, na ne teni kimat tu louvin, Pakod ti ku di. Khot ti lam. Kaka. Pi pa ging lou ding ei ta chu. Ke a ging ding ei chu. Chijeh chu ale ane kisutu theilou pa hunga Pakod Ifkod Etchem ahung ti ahile. Mi jousen sok chi jing ahi ti chu. Ane mi jousen adang o het sut kei chu. Aman pi ahin sei thei jing, Pakod Ifkod tina ding ahin pi ahin sei thei jing jeh a chu lungdong u ahi ti chu. Adang a chu adang o het tho e chu. Pathen in jeh a chu adang o chu damsah lou e chun heta. Pathen in ama nikhat nia kimupi pi nia chu asol sol ding a jong chu adamsah jing thei ahi ti chu. Ipi a damsah lou ham, a password sei ding ahi jeh a chu. Dam ta hen lang hile mipi ten pi sei, ane dam hita chu la sei thei nge hi to ti ding e chu. Jeh a chu damsah lou ahi ti chu. Ale Pathen in Mose koma hi, nang chu a messenger mei mei, Pharaoh manga ding mei mei ding, na akam kah mei mei ding ahi ti chu. Athusei chu kei kahi ding ahi ti chu. Na lola kapansah ding thu kasei ding ahi ti chu. Ale, Malbim. Injai sei u chu. Brit Mila, Egypt gam a isuhchanna jeh u chu Brit jeh hi a, na le. Brit jeh hin tin, Brit jeh mama kichai ngai hin tin, Brit jeh a ipi jeh a kipan ham? Nachash, gul in Chava alhep lha a, na, Chava alhep lha jou a chu, gul in Chava chu aumpi a, aumpi jou a, acha hon chu Cain hung peng a, gul cha chu Cain hi a, na, Cain jeh a chu, Cain in Abel atha jeh a chu, Adam toh Chava kikhen lo hon ahi chu. Ahung kikhen lo hon sunga injai sei u chu, Adam in achi che lhai kati chu na le. Chuti le Brit toh kisai chu. Na le, a Brit kiven lo tin hi chu, Brit toh kisai hin ti hin. Chijeh a chu, hiche Brit jeh a chu ihung suhchang lo. Hiam, chonsetna sop theina dia chu. Ihung suhchang lo hin tin, ale tun. Egypt gam a ihung lut lut uva chu, mi ijat tadem ahung lut chu, member ijat tadem. Hoitah in. Amin ho khu sim le chun. A lekhabu min vang kahet ta hi a, amin list hoitah in kijihna khat um ve ta. Bible a vang chu min jouse ajih lou ahi chu. Achate ho, Yehuda chate ho, na, Gad chate ho. Chate ho san san ajih in tin. Gam a chun kosher ang bol a, ahung suhtheng a cha chu Israel gam ti. Hicha chu, hiche min ho sese chu, amin list khu isim a ahile, 70 lhing lou ahi chu. Lhing lou pi a. 69 hi ahi chu. 70. Yocheved chu Egypt boundary a pi nge ti chu. Na, Egypt alut diu kon cha khat chu hung pi nge ti chu. Ahung pen chu nikhat jong lhing nailou tin ahi chu. Halakha dungjuia chu Or HaChaim Halakha in PSM te ahile, mihem kiti chu nikhat, nikhat mihem kiti chu mihem a kisim lou ahi chu. Iti a pat a mihem a kisim pan am, ni 30 jou a pat a bou mihem a kisim thei pan ahi chu. Ahile Yocheved chu nikhat ni a ipi jeh a mihem a kisim pa hitam ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen in thilse khat asem ahile, virus asem ahile, antivirus jong asem ngai ahi chu. Hilou. Natna asem ta ahile, antibiotic jong asem ngai ahi chu. Egypt gam a kum suh diuva, Egypt gam a suhchang diu, suhchang dia, suhchang diuva, apui suh hi jeh a chu, ahin puidoh ding jong asem sa ngai ahi chu. Ahin puidoh diu chu koi a pat a pen ngai ham. Yocheved a pat a peng ding ahi chu. Yocheved a pat a peng ding ahi jeh a, achaina hin sem ding ahi ta jeh a chu, ama nikhat ahi jing vang a kisim ahi chu. Ama bou chu chu na noi kisim. Sa dang chu. Adang ho chu. Dina ho jong chu kisim lou hi nalai chu. Mi jat na kisim lou. Mi jat chu mihem chu la kona mu thi. Minyan a chu, minyan a dinga jong chu, numei kisim lou hi a. Ama se, ajeh ipi ham antibiotic hi jeh a chu sim teitei ngai chu. Minyan a na. Ale, Mose in ahuhdoh dinga hung na a chu. Na. Am Israel te huhdoh dinga hung phei ta chu Pathen in mesak nia bol ahi ta chu. Influence abol ahi ta chu. Influence abol a hung Mose nu ma hung ahi ta chu. Hung in, hung na a lampi kah lah a hi achapa brit bol lou jeh a hi Satan hi athat dingin hung e ti chu. Ipi jeh a brit mila bol ham. Mose Rabbeinu chapa brit mila bol lou, agel teu. Kilom lou pi na le. Mose Rabbeinu lom lom khat hi a, ipi ti le achapa brit mila bol lou ham. Bol lou chu ke sum lou na. Ahile, chu a chu, Satan na tin, Torah chu la sim le Pathen in tha le gu ti. Pathen i ti nge hi dia. Gemara Masechet, Masechet, ngai ta Masechet Nedarim, Lamed Bet na a chu, thina vantil hung in tin. Na, thina vantil hung in tin, thina vantil chu, gul ahung kisuh e ti chu. Gul ahung kisuh in Moshe Rabbeinu chu hung val e ti chu. Masechet, Talmud Masechet Nedarim a chu ve leu chun. Torah a chu ipi dia ba kijih ding la. Talmud la chu Mishnayot ho la na sim teng le chu hilchetna um in tin. Masechet Nedarim Lamed Bet. Lamed Bet na chu. Gul chu hung in tin, hiche gul chun Moshe Rabbeinu chu hung val in tin, akeng lang hi val lou in akoi den e ti chu tin na. Akam a mum. Akam a mum den in tin, akeng lang kidoh den a ho koi ahile, Tzipora in ahe pei e ti chu. Chuphat chun Tzipora jong pet pet chun sung him tah la in, achapa chep chu atanpeh pai e ti chu. Tanpeh phat chun, gul in ale luh doh kit e ti chu. Ale luh doh kit in hiche chu gul chu ni hung hon hin tin, khat chu athat e ti chu Moshe Rabbeinu in. Gul khat chu. Ale Tzipora in ipi ati ahile, Moshe jinu in ipi ati ahile, gul in ajipa hung val man a chu brit milah bol ngai ti chu hetthei ham ti ahile, Zuhamat Nachash, Egypt gam a isuhchan lona jeh u chu ipi jeh ham, Zuhamat Nachash jeh. Gul thisan jeh. Gul toh Chava ana umkhom a. Gul thisan chu minu sunga, minu thisan a beh den ahi jeh a chu. Na, hiche thisan suhthengna dinga chu Egypt gam a hung suhchan u hin tin. Ale, hiche chu ipi jeh a Egypt gam a hung suhchan lo kit u ham tile, brit jeh hung hi kit ahi chu. Brit toh Nachash jeh hung hi chu. Chuti ahile ajipa Moshe Rabbeinu Nachash in gul in ahin val ahile chun achapa brit milah lo hi toh chun ahile pet pet na tan ahile chai jeng ahi chu. Ipi jeh a Moshe Rabbeinu achapa brit milah bol lou. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen in asolna muna che hi ahi chu hilou a. Pathen in chen, ati ahi chu, che ahi chu. Delay abol ahile Pathen thupeh nit lou hi ding ahi chu. Langkhat a la Pathen thupeh anit lou thei lou hi kit, hung teitei ngai kit. Ahung na lampi kah lah a chu achapa Brit Mila chu bol hen lang hile, nase kit thei chu. Na. Chusang chu ahile Pathen thupeh chu delay bol hen lang, achapa Brit Mila bol phot hen lang, ni thum nga doh hen lang, ni thum jou le hung kipat doh pan hen lang hile. Chukah lah chu Am Israel te ipi na suh diu ham kihe lou ahi chu. Suh lou lou ding suh thei kit ahi chu, ni khat meme delay kha ahi jongle. Hichen geiya chu lang lang a critical ahi chu. Na, alang lang a bui ahi chu. Akhat pa ni get ni chet na chep atan a, anat sung khu ni thum hi ana le. Ni thum chu ngah jou in katin jou teng le Pathen thupeh na chun che leng, Am Israel te bui pha kit leng. Lang lang a bui ahi chu. Chua chu, ipi pi hile, kiche popo tante tia, Pathen thupeh chu jui a, chia Brit bol lou a che ahile, kah lah, lampi kah lah a chu. Hotel khat a lut pai e ti chu. Hicha chu gul chu hung in tin Satan, thina vantil chu. Ahile hicha chu ahinkho huhdoh ahi chu Moshe Rabbeinu hinkho na. Chujeh a chu khonung a Egypt a pat a hung potdoh uva chu, Az Yashir Moshe asah ahi chu. Az Yashir Moshe ho. Az Yashir chu Gematria a na khun ahile 8 hi ahi chu. Az, Zain, Aleph ahi chu. Aleph, Zain na. Aleph chu number a ijat ham? One. One. Zain chu ijat ham? Seven. Seven. Seven to one chu na gop le 8 hi chu. Az Yashir Moshe, hicha a pat chun kahung hingdoh e tin ahi chu. Brit Mila abol ni jeh a chun na. Ni get ni a chapa Brit Mila abol jeh a chun. Pi hung kan a chu la chu se. Ahile tun. Tehillim Kuf Hei, Chaf Hei na chu, 105, bung 25 na chu. Hafak libam lishno amo lehitnachel ba'avadav. Hiti chun, mipa chun, mite lunggel chun, Israel te chu ahin vetda pan tauve, ti chu. Ipi jeh a ahin vetda pan u ham, iti ahile, Egypt gam a ahung suhchanna lou jeh u chu Brit jeh ahi a, Brit jeh ahi ta chu Yosef HaTzadik jong chu ana lut lutna chu, Killhah sunga chu na, killhah sunga Egypt mite jouse jong chu chep ana tansah ahi ti chu. Chep tan lou lou, ahin mu thei lou ding, ahin ngol ding ahi. Hia chu mi jouse hin chep atan u ahi ti chu. Mi jouse chep atansah ahi chu Yosef in. Ajeh chu koi koi hi Israel lhagao pengkon hi ding ham ti chu het lou ahi ti chu. Babel insong sate ho chu na. Babel insong sah laiya ana chonse ho loi chu Egypt mi ahung pengkon ahi ti chu. Hijeh chun amaho jong tikkun achan theina dinga Yosef in jong Egypt mi jouse chu chep atansah ahi ti chu. Koi pen hi diu ham ahet lou jeh a chu. Ahile chep atansah in tin. Yosef ahung kichai phat chu lengthah khat ahung in Yosef helou ahung dingdoh e ti chu. Ipi ham ahet lou ti ahile, ahet lou hilou in, Yosef in Brit Mila abolsah pa chu angahsah ahitai ti chu. Egypt mite chunga. Brit Mila nabol ngai talou ahi, ati chu, thu ape chu. Ahile, chujou a chu Am Israel ten jong ahin copy tauve ti chu, Egypt mite umchan chan chu. Amahon chep achan ta, achep atan lou phat chun Am Israel ten jong ahin tan tapouve ti chu. Chep tan lou dimset lou ta chu, Israel te jong chu. Chep tan lou ngen hitau. Ahile, chujeh a chu Tehillim Sam 105 na, chang 25 na chu kisei ve ta. Ahin vetda pan tai ti chu lengpa chun, Am Israel te chu na. Ipi jeh ham, Brit Mila abol lou jeh u. Chukit jongle langkhat kit na, Egypt gam a ihung lut pat nau chu, Israel chate ahung suhchan ding chu hoiya kipan ham tile, gol jeh, Brit Mila jeh ti taute. Na, ahile Egypt gam a ihung lut uva chu, koi jeh a ihung lut u ham? Egypt gam a koi jeh a hung kumsuh u ham? Koi jeh a Egypt gam in jot u ham? Nahet lou? Yosef. Yosef. Yosef jeh a hung lut u chu. Yosef jeh a Egypt gam a ihung kumsuh u hi a, Yosef jeh mama ipotdoh ngai chu. Chijeh a chu Yosef athi a chu, Yaakov athi a vang chu, kathi lung hi napoh diu, Israel gam a nagavui diu ti chu na. Egypt momo a neivui lou diu ti chu. Yosef in vang athi dinga chu, Israel gam a neigavui teitei diu ati pailou ahi chu. Kathi lung hi nakoi diu, nakoi phat diu, nakoi tup diu, Egypt gam nadalhah teng leu kagu kachang ho napoh diu ahi ti chu. Na. Athi jou jou a, vui dinga thu apeh lou. Egypt gam nadalhah teng uleh bou napohdoh diu ti chu. Ajeh chu ipi jeh ham. Egypt gam a chu Yosef jeh a ilut u hin tin, Yosef jeh mama ipotdoh ngai chu. Veta vang. Twikhanglen pang an phah uva jong chu Moshe Rabbeinu. Chu, kiton bole alung a chu, ipu Joseph chu Egypt nung dalha diu a chu. Ajo, alung jong chu, agu keu ya, twi noi a um lai chu America la na. Na, twi noi a, twikhanglen a ni sia le tin. Gam nung dalha diu a chu, Egypt so chanang dalha diu a chu, ipu Joseph lung chu. Muthim, muthim chu na le. Muthim hu ma chu. Ka tong pu do he, ti lo ham. Ale. Twikhanglen, twikhanglen an jep dinga chu Moshe Rabbeinu in abul lama isei u. Twikhanglen nasan hung kiphin e ti chu na. Aphat lou, achang lou, ipi jeh a hung ham ti chu twikhanglen jong na. Calculation abol chu. Twikhanglen jong twi calculation ana bol e chu. Calculate ana bol e chu, ana bol a hile, kum lhing nailou e chu, kum 400 ding hilou ham. Ipi jeh a kum 210 jou a bou nahung u ham. Kum 400 ding chu la, kum 190 vat nalai, ipi jeh a tua nahung Moshe, ti chu. Kei phat lou a kikeh lou ding kahi chu, ti chu. Tahchapa, ti chu. Ipi khoh tah kakikeh ding nang. Jani bep ma kisem in. Kei nahung jep tan got, ti chu. Tile, ipi ti tam. Betzet Israel sunga hoipi sa uvam. Hayam ra'a vayanosh hayarden yashov le'achor ti chu na. Twikhanglen in amu in ajam in vayanosh ti chu. Hayarden yashov le'achor. Jordan vadung jong alelun e ti chu. Hiam. Betzet Israel a isah sah jing u khu la. Ipi o amu twikhanglen. Ipi amu hi o. Yosef coffin amu e ti chu. Yosef thilung amu phat chun twikhanglen jong ajam e ti chu. Ipi jeh a ajam e kiti ham. Twi kiti chu ipi toh tekah ham. Nachi. Pasal in achi ache kha u twi tabang hi chu na. Ale hiche a twi chelhahna dinga pat a Yosef jam e chu hoiya jam am. Potiphar jinu a pat a jam e chu. Potiphar jinu nu asangkhol amat leu ahile jam tho jing e chu Yosef chu. Hiche chonsetna dinga pat a chu jam tho jing e chu. Ajam tho jing jeh a chu twi jong Yosef amu chun ajam e ti chu. Chen gei a chu merit nei chu. Jeh a chu Yosef in jong, nei vui lou diu, kathi thi le nei gavui lou diu, Egypt gam napotdoh teng leu nei pohdoh diu ti chu. Yosef thilung chu athi jou jou chun ana vui u hen lang, Israel gam a gache u hen lang, gavui u hen lang hile. Egypt gam a hung potdoh a chu potdoh lou diu tai ti chu. Forever a Egypt gam a um den diu ahi ti chu. Twikhanglen in, hiche amu phat na chu kikeh e chu. Lampi u diu hon pan e chu. Ale tun. Moshe Rabbeinu in Pathen koma chu Am Israel te huhdoh ding kahi ahile, Am Israel ten eitahsan lou diu hin ipi ipi sign kapeh ding ham. Akhatna a Pathen in ipi asei ham. Nakhut a chu ipi nachoi ham ti chu nale. Tenggol kachoi e ti chu. Na tenggol chu tula lelhan ti chu. Tula lelha le ipi kisoh ham. Gol. Ima jouse hung kisei tuh lele chu. Ipi jeh a ihung suhchan, Israel chate chu ipi jeh a Egypt gam a isuhchan lou ham itile. Chava toh gol jeh na. Gol a kipan ngen hi chu ve tavang. Chujeh a chu Egypt gam a isuhchan nau hung huhdoh ding pa in sign apeh masat pen ipi ham. Gol. Gol a kipan hi jeh chu a sign masapen jong gol a hung kipan ahi chu. Ti chu khat. Ani na a ipi jeh a gol khel khel ham ti ahile, Pathen in Mose kimupi a chu, Amon bon eitahsan lou ding ti chu. Israel ten bon eitahsan lou ding. Ati ahile, oh, nangin kamite naseiset na, ti chu. Pathen in. Kamite naseiset. Lashon hara toh kisai a, chatlou nahi jeh a, gol jong lashon hara kamusah nahi ti chu. Jeh chu gol hung kisu chun Mose hi ati jeh in, ajam e ti chu na le. Mose boreach ti chu. Anung kin e. Barach ti chu. Nung jam e ti chu. Anung chop e ti chu. Ti chu khat hin tin, in jo le, in sei chet kit diu chu chong chu. Ale, Shulchan Aruch, Siman Kuf Dalet na chu. Ipi ti halakha um tam iti ahile mi khat chu Amida aman pet na, Amida aman pet na gol akeng la ahung vale ahile, lo lehafsik. Chatlou lou ding. Na, lo lehafsik ataona man, ataona man, angah lou ding. Achepi ding ataona man chu. Akrav ti chu, avang chu scorpion ahile vang angah ding ahi ti chu. Gol ahi ahile, Amida aman pet na gol nakeng la ahung vale ahile, nataona man ngai a nache ding. Cobra ahile vang, najam ding ahi ti. Cobra lou, scorpion. Scorpion, slikha. Scorpion. Ipa va I know that. IP. Scorpion kho na, hiche scorpion kho. Shulchan Aruch a kijih chu. Hiche cobra na, cobra kati tete. Scorpion chu namu ahile, najam ding. Gol ahile, najam lou ding. Sei ding ve chu ngai ta. Ale tun. Rabbi Hanina khang a hi. Rabbi Hanina khang a hi ipi ti tam ti ahile, Rabbi Hanina khang a hi khosung khat na hin gol alang e ti chu. Golpi khat na. Golpi khat alang in gol hat khat hi gol mi chu li jing jeng khat hi alang le le ti chu. Mipi jouse ati jaovin akihot gam tauve. Rabbi Hanina koma che uva complain u ta chu. Rabbi Hanina nung che doh in tin, aku hoilai ham ti adong e ti chu. Mipi ten hung gol ko a chun apui tauve ti chu Rabbi Hanina chu. Rabbi Hanina ben Dosa na. Jala Rabbi Hanina hung che in tin, gol ko hom sunga chu akhut aheng lut e ti chu. Khut ahet lut chu gol in jong anpet e ti chu. Khut chu na. Anpet chu gol joh thi e ti chu. Gol chu thi phat chun, gol chu aman in ankaidoh in, aban chunga ankoi in, mipi lah a anpolut tai ti chu gol chu. Anpolut in, mipi te ho ngai uvin. Gol in nachu ahile, nathi u chu na. Gol in nachu jeh a thi nahi pouvin, nachonsetnan natha ahi ti chu. Rabbi Hanina in. Gol chu athi nahi poi, nachonset jeh a thi nahi bouve ti chu. Kei jong eipe chu ti chu. Ama pe le gol joh le thi chu. Chea chu Shulchan Aruch in posek abol e chu. Posek abol a halakha a chu nakeng lah a gol ahung ahile lo lehafsik, nataona man ngai nakiman ding. Pathen in athi ding monga nakoi ahile, nathi ding ahi chu. Hoilai hijongle, Amida aman peh hijongle, gol in ahung chuhlih thotho ding ahi chu. Tisa chu Amida aman peh nahin chuhlih chu phajo ahi chu. Hilou, taona mang nahi peh chu la, hoijo chu la hilou. Langkhat a iti ding ahile chun. Ale. Ipu David Lengpa jeng jong ni, athi ding ni ko pel le vai jong na, pel sa thei lou, pel so ngai sap le na. Tia chu chonset nei ho chun na. Chonset nei ho chu bidei shamayim, Pathen khut a thi ding mong mong a um ho, chonsetna bol leu ho bang chu, hicho dinga Pathen in gol asolpeh ji chu. Achonset thoidam dinga. Gol in achuhlih chu nom hilou ahi chu, thil nom hilou ahi chu. Nale, thina bai hilou hilou ahi chu. Hiche laitah gol in nachu a, agu nathuh laitah, so, chomkhat pi nathuh ding ahi chu, agu chu nathuh ding ahi chu. Nikhat ni ni beh nathuh ding ahi chu. Hiche nathuh laitah pa chun kaparot nabol ahi chu, nachonset athou thei ahi chu, alhou thei ahi chu. Athi masanga nomtah a thi ho hi safek um e ti chu, mi chonpha hi dinam. Mi vangse joh hi ve ti chu. Lha alha, akum akum a natna hin pu, na, hung dammo, lupna chunga lha alha hung lum. Athi masanga pao mo lou a na. Ana lum ta. Hospital ana um jing ta. Kum khat kum ni lang chu. Lupna chunga ana kijen kijen jing. Hiche tabang chu hung thi vai le direct a olam haba lhung u ahi ti chu. Agentheina, ahahsatna pa chun achonsetna hi alhao thei ngai ta chu, leiset mama chu. Ale tun. Gol chungchang thu a chu. Gol chu chu tui hin tin. Scorpion na. Scorpion vang chu Pathen in sol hilou e chu. Pathen in sol hilou a chu Scorpion um e tia na jam ding ahi ti chu. Ahivanga chu halakha chu hoitah a na jil kit na hile halakha chu hoitah in sim tang. Shulchan Aruch chu sim le chun abana ipi kijih ding ham. Gol chu lo le hafsik ati vanga chu. Statue bang mingol bang na din den ding tin hilou e chu. Pao chu na pao lou ding. Na, gol, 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 tia na jam ding hilou. Khen chu na kikhen doh ding. Na, khen chu na kikhen doh ding, na pao lou ding. Scorpion na mu le vang chu, na Amidah man jong, na haisan thei chu. Na pao thei. Scorpion um e, scorpion um e, tia na pen thei ahi ti chu. Gol ahile vang chu, gol, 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 tia na pen ding hilou in, na dinna mun na khel thei jing ahi chu. Chuchu hi jing jongle bitachon nei kit ngai e ti chu. Eima le eima bitachon kibol ngai e chu. Ale, tun achaina mong mong dingin. Roman ho. Scorpion ajat jat um chu la. Dijat. Scorpion, dijat, dijat la scorpion ho khu nana sa bou chu. Te, abola kibang e, tali le chun anam jouse, anam hat dan kibang soh kei. Gul jong, gul jong khu anam kibang soh kei. Hampa nam, hampa rong na. Vut rong tabang. Thimpa ho hat nei chu. Hichu Israel a gul ho hi chu kala ngen khu hi chu. Israel a gul ho nana sa hi chu. Dijat, dijat gul ngen hi vin ten. Kichat ma um chu Israel gul ho. Tov. Inja Moshe Rabbeinu in mol chu le lha ahile gul hung kisu in tin. Rome numei khat. Rome lengnu khat hi Rabbi Yossi koma hung in tin. Rabbi Yossi koma ipi hung sei ham ti ahile, ven, nangho Pathen sangin keiho Pathen hi aloupi joi hung ti ahi chu. Rabbi Yossi in ipi jeh a o ti ahi chu. Na Rabbi pau, na Rabbeinu Moshe vin, Rabbeinu Moshe in Horeb mol a Pathen toh akimu a chu, na. Pathen toh akimu chun mei, ipi ti ta bush chu. Mei jing e ti chu. Ha? Nangboh hung kah chun, nangboh hung kah chun Moshe Rabbeinu akun in amai asel e ti chu na. Pathen amu ngam lou jeh chun. Amai asel e ti chu. Moshe Rabbeinu in, na Pathen u amu chun amai seh seh asel e ti chu na. Hinla, chujou a chu gul ahung in, na, tenggol ale lha a, gul chu keiho Pathen ahi ti chu. Rome nu chun na. Keiho Pathen amu chun ajam e ti chu. Nangho Pathen amu chun amai seh seh asel in, keiho Pathen amu chun ajam e ti chu. Rabbi Yossi in ipi ti dong am, gaosap chang in ti chu nangnu hi. Mi ngol. Na ngol ngol toh. Nangho Pathen chu. Keiho Pathen alet dan chu jamna di umlou leu ahi ti chu. Hoiya jam chu um di. Kisel, alai chu aboh khup ngai ta chu. Hoilai chu jongle Pathen um ahin na. Aloupina chu leiset pumpi dim ahin. Hoilai kisel chu um di ham ti chu. Hoilai jam di ham ti chu. Ajamna di umlou tai ti chu. Keiho Pathen amu chun. Nangho Pathen chu hile kate. Aumna ka. Themkhat bou nung kichon he te chu. Jamna thei mama he te chu. Umlouna dimset he te chu. Hijeh chun na Pathen u chu neocha khat bou ahin. Nung chop meimei ahi bou e te chu Moshe Rabbeinu chu. Ale, hiche anung chop chu Pathen in na thingol chu lelha le chun gul kisuh ding ahi ti chu. Gul chu kisuh ding in tin, amei a namat kit na hile thingol kisuh kit ding ahi ti chu. Pathen in asolchah khat hi a, na. Pathen in asolchah khat chu athingol gul akisuhsah chun, gul chun chu mong mong inte nati am? Chu lou hel ding ahi chu. Hilou, Pathen sol khat chu. Pathen direct tah kihoupi thei a. Gul pen tah ipi jeh a kichatna jam ham ti chu. Pathen tahsan lou hi dem ti chu, Mose in. Atahsan na vat hi dem ti chu, a emunah. Ahipoi ti chu. Ti chu natural hi chu, mihem reaction hi chu. Na, mihem reaction hi chu, tun pungkhung kitang lha tai pao mo lou a. Hiam. Pungkhung kitang lhai ta. Na kichat hilou pi ahi chu. Na kinei chu. Na reaction hi ahi chu. Na hetphah lou kah jong na kichop mai chu. Chu na reaction hi bou ahi chu. Na natural hi bou ahi chu. Na tahsan lou jeh hilou ahi chu. Kin kha, mihem thisan. Ale tun, Musar achai leu hen. Miriam katin, Batia in, Moshe Rabbeinu asophah lou ding pipi chu ban asan teitei e, kiti chu na. San teitei ahile Pathen in ban asaopeh e, saosah e ti chu. Chua chu leiset chunga hi thil kiti ho hi mihem te in thil khat i gon a, mi i phah jou lou a, na, koima imacha phah jou lou na i nei thil hi i lungneo ji chu. I lungneo ji in tin, hiche a kona jildoh thei chu ipi ham tile, Batia a kona jildoh thei chu ipi ham tile, na phah lou ding hijongle try in ti chu. Patep in ti chu. Na ban hin sang popo in. Na ban hin sang popo le chun, aban chu Pathen hung kipan ding tai ti chu. Pathen in Gemara Masechet a, Masechet ipi pen tam ka hai te. Ama le ama atup len a chu, na, alen ka pe ding. Atup neo a chu, aneo ka pe ding ti chu. Len pen tup in. 1000 tup le chun 500 ka pe ding ahi ti chu. Keiho po, eiho Bethuni ho po, eiho Ngarini ho po hin ipi jong kihitet de he. Na tia, 10 bou na tup ma hile, 1 bou na mu ding ahi chu. Tup sang in lang. Na fail ta hijongle, alailung nei thotho ahi chu, sang nei thotho nalai ahi chu. Ya. Na tup ni ma, Laila, area a nikayon bol ho po. Na, hiche po ho na tup tup ma, hiche laila area a nem pu gari ho, driver ding po ho na tup ma hile chun, nang fail kha hile, ima lou thei hi ding ahi chu. Sa chu, ipi ham, sang tah khat tup in lang, supervisor khat ding khat tup in lang. Dayan hina ding khat tup in lang. Na. Tup popo le chun Pathen in lungtup sang ho chu alungset in adom sang e ti chu. Ti chu ama le ama kilungset tin nei chu. Nang le nang na kilungset lou le kon na lungset ding ham ti chu. Masapen a nang na kilungset phot ngai chu. Na kilungset ta di phot ngai chu. Nang na kilungset jou teng le chun kholai mi na lungset pan ding tin ahi chu. Chu Talmud Halakha jong ahi chu. Talmud Halakha chu charity pe dan dungjui jong ahi chu. Charity jong chu hoilai na pe pat ding ham, na insung mi na pe masat ding. Na. Na insung mi na pe masat ding jou teng le, na inkom, na insah, na inlhah ho na pe pan ding. Jou teng le, na khosung mi ho na pe pan ding. Jou teng le, na khopam mi. Na khopam mi jou le, na gampam mi na pe thei pan ahi chu. Eiho hin, aphuk ngai chi uvin tin. Kile la ngai chi uvin tin. Direct a na. Direct a India ipi u chu. Ar ke na. Western Union na khoi pi. Aron ke na. Ispa ko ma yang chong. Ya kong kun ti ti lai nga se lang. Na se daro la ho. Jang thong. I chong. So ma khan ho kan khol din tin na. Ma Torah jil a, yeshiva, ajinu dammo toh, ta kana pe jin tin, le. Yeshiva kum la chu, tua kagel kit tan tin. Yeshiva te jong chu, kana, neo khat chu kana nungnat jin tin. Tun hile, naupang, yeshiva lut ta. Hitabanga Torah thu hung jil a, Torah jil thei ho hi ken, kalunggel a hi, kajinu toh kihou chu, gasei hin na. Jole. Na, insunga, sa lungngai kiti ta. Torah jil khat hi jeh a chu ken jong, ama hi, iphat theina diu a. Charity jong chu, Torah jil ho jong hin kithopi ding ahile, abul a napat ngai ahi ti chu. Alailung a na kipat thei lou ahi chu. Torah jil mi ho support inge nati ahile, a school kai a pat na support ngai chu. ABC sim a pat na support ngai chu. Torah jil doh jou nung, Gemara sim thei jou nung a na kithopi chu kana poi ti chu. Chujeh a chu koi na dop ding ham, na chapa ham, ahilou le, na khosunga school kai nalai ho khat toh hi tilkhou in lang. Na, tilkhou in lang, lungkham hih tang. Na sei ding, jangpet a na che ding. Ka support ding nahi, nati ahile, na chanvo len ahi ti chu. Tulanga hi, mi hausa ho jong khun abai lam a ho jeng tin. Ngai tung, ngai tung ma. Ale, Gemara a chu ipi asei em tile, Mashiach hung ding kon teng le, pitom a Mashiach hung ding kon teng le hin, והוא יודע שתהיה לו מלחמה עם מלך צפון. North langa lengte toh hung kidou diu ahi ti chu Gog Magog um masanga hi. Tzafon lang lengte toh hung kidou diu in tin, Tzafon lang lengte toh, Darom lang lengte hung kidou tu ding. Na. Chu teng le chun pitom ba Mashiach hung hi ding ahi chu. Pharaoh chu Cain pengkon ahi a. Na. Mose chu Abel pengkon ahi in tin. Cain in Abel atha ding ahi 10 vei khet ahi ti chu. Ni vei tha akhel ahi chu. Akhat veina ahi atha gon le atha akhel in tin. Ani veina a chu 10 vei akhet na akhet le ahi chu. Hitobang ma chu hung pengkon hon in tin, Moshe Rabbeinu in masapen a ipi hung bol am. Ale khat pan, ale lama patpi in tin, Moshe Rabbeinu ale lama patpi in tin, 10 vei ahin khet ahi chu, Egypt gam a chu na. Gotna 10 a chu ahin khet ahi chu. Akhatna pa Cain in atha khat vei tha khel pa, khat vei seh seh ana khet na hile thi lou. Na, athi louna pa na masapa chu, akhet nalai chu Moshe in tua hi. Khat khet nalai chu. Chu iti teng le hung ding ham. Mashiach hung teng le, khat vei khet le kitang lha ding ahi ti chu. Ni vei ngai lou, kingai lou ahi chu. Mashiach masanga gal ahung um teng le, Gog le Magog gal ahung um teng le, khat vei agit le kichai chu. Bung ti le kichai chu. Ta, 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 ngai talou ahi chu. Hethem uva. Amen. Tichu hile chun ipi kiseina ham. Nuclear war tina ahi chu. Nuclear war chu khat vei lha leu kichai, leiset pumpi. Hiche chu Vilna Gaon in, hiche Gog le Magog gal chu minute 7 sung bou hi ding ahi ti chu. Minute 7 sung bou hi ding, hapta khat lang mei jing ding, khu thim ding. Vachate jong upu lou ding, ganchate jong upu lou ding, tuia ngate jong upu lou ding ahi ti chu. Chuchu koi le koi hung kidou ding ham, Tzafon Melek Tzafon toh Darom te hung kidou tu ding ahi ti chu. Tua jong hung guilhung thim thim ta, North langa ipi um o, Syria hilou a. Ha? Iran te hung kitol lut lut na ho. Syria la. Chutoh hile, Darom langa Gaza te hile, na. Amani hung kitu lou ding, amani hung kidou tu kit hon ding ahi, chuteng le chun, Mashiach gal hung kipan, Gog le Magog gal hung kipan ding ahi ta. Chuteng le chun, Am Israel ten ipi bol diu ham. ומה יעשו בני ישראל באותו זמן? תורה הקדושה מעידה לנו. Torah ajil uva ahile bou, thina chang lou diu, hiche gal sunga chu um lou diu ahi ti chu. Hiche chu ipi jeh kisei ham tile, שהקדוש ברוך הוא משה להוציא את בני ישראל באותו הזמן היכן נדרה בראשונה. Am Israel te huhdohna dinga chu Pathen in Moshe Rabbeinu chu hoiya akimupi masat pen ham. Sinai. Hoila Sinai diu a. Sinai chu Torah pina mun bou. Horeb. Horeb mol a kimupi e ti chu. Horeb. Katuv Horeb belo Vav ti chu. Horeb spelling kijih na chu na. Vav bei na kijih e ti chu. I Torah uva chu. Horeb spelling chu eiho gel dan a chu Het, Vav, Resh, Bet dinga kikoi. So chu Vav pa jao poi ti chu. Vav pa jao lou ahile chun ipi ti nam, Hifuch Otiot Haver. Na. Vav pa hung jao lou ahile ipi pi kikou doh thei em. Het, Resh, Bet chun. Hafuk bol tang. Puzzle na bol ahile, ipi hung potdoh thei, Haver chu ipi ham, na loipa, partner tin hi chu. Partner chu ipi ham, Klomar, Chevra, na, Chevra chu na partner pa, Klomar shetzarich lilmod Torah bechevra. Torah kiti chu na chang hilou, group a na jil khom ahile, Am Israel ten group a Torah an jil khom uva, group a shiur Torah an ngai khom uva ahile, hiche gal a pat a chu i ong thol diu ahi ti chu. Tov. Hichu hin tin seidoh thei sun. Tun la Divrei Torah i seidoh jouse u chu, in neite jong damnan hin nei in tin, Pathen in bupi u hen lang. Ban le ahung ho jouse jong, Pathen in phatthei bohpi hen lang. Kal nan sun nau jouse jong chu, kal khat chu mitzvah khat tin nan simpu hen lang. Amen. Pathen in i khosung uva, Torah a hung hat cheh cheh uva, shiur Torah jong ahung let cheh cheh a, shiur Torah ngainun ahung tam cheh cheh na dingin, Pathen in khozel le chuva dihtah in bolpeh u hen lang. Parashat Hasovivim sung ahi bangin, Tikkun Habrit i bol diu pa chu Pathen in eisanpeh teitei u hen lang. Na, hijeh a Parashat i sei jal uvin, a Tikkun i chan theina dingin Pathen in phatthei bohpeh tau hen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen. Amen.